er ekki hægt deila að vera með tónleika, ég tala nú ekki kirkjukór, öðruvísi en að syngja heil himnasmiður. En það sálmur eftir Kolbein Tumason, oftast talinn ortur rétt fyrir Víðinesbardaga hausti 1208, þar sem Kolbein féll, en þó kann að vera hans í ortur eitthvað fyrr. En þetta er elsti varðvetti sálmur bara á öllum Norðurlöndum. Og hann oftast sungið við lag sem Þorkell Sigurbjörnsson gerði og bröttuð hann.